Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-basyirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengizinkan kita berkumpul ada di rumahnya yang mulia ini dalam rangkaian acara mengenang atau mengingat salah satu sejarah, sejarah yang penting dalam sejarah Islam, yang merupakan zat terbesar kedua bagi Nabi kita Muhammad, yakni peristiwa Isra wal Mi'rajnya beliau. Kejadian Isra wal Mi'raj terjadi pada malam 27 Rajab, ketika umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam 51 tahun 9 bulan. Dan kejadian itu diawali dari dijemputnya Nabi kita di Hijir Ismail, lalu kemudian dibawa ke tepi sumur Zamzam untuk dilakukan pembedahan dada beliau. Tadi pagi lewat live streaming ini jua, MAS Streaming dan MT Sabilul Anwar, ulun sampaikan bahwa sebelum Nabi menghadap Allah, beliau disucikan dulu hatinya. Sudah ulun jelaskan bahwa Rasulullah itu orang suci, tapi untuk ditambah suci lagi. Bukan hati Nabi tu rigat nang kaya kita, kada. Hati Nabi tu barasih, tapi kenapa dibarasihi lagi? Sekira tambah barasih. Ini sebelum menghadap Allah. Dipilih banyu nang gasan mambasuh hatinya Nabi kita itu banyu Zamzam, bukan banyu yang lain. Kenapa dipilih banyu Zamzam? Karena salah satu banyu yang paling hebat dan terafdol ada di dunia itu banyu Zamzam. Banyu yang berasal dari hentakan tumit Nabi Ismail. Ada yang mengatakan air Zamzam itu bekas Nabi Ismail mahantak tumit, malaikat Jibril mahantak sayapnya. Sehingga jadi sebuah sumur yang kada diketahui berapa dalamnya. Sampai hari ini, sumur itu sumur yang paling ajaib. Mulai zaman Nabi Ismail sampai hari ini, sumur Zamzam kada pernah karing. Walaupun urang kakaringan banyu, Zamzam kada suah karing. Coba kita bayangkan, setiap hari ada urang meminum Zamzam. Dari perusahaannya di Mekah, kalau kita ke Mekah itu kita jalan-jalan, kita akan dikenalkan oleh guide kita, nah, ini perusahaan air Zamzam yang membungkus, membuati banyu Zamzam ke dalam botol-botol atau ke dalam apa namanya, wadah ukuran 5 liter dan lain-lain. Dan dari situ jua dialirkan sumur Zamzam ke kota Madinah Al-Munawwarah. Berapa juta manusia setiap hari meminum air Zamzam, Zamzam kada pernah kering. Belum lagi dibawa bulik. Kaina musim haji, berapa manusia membawa bulik banyu Zamzam, kada suah karing. Ini sumur yang ajaib. Sumur yang sangat-sangat ajaib. Dan itu andakannya di tanah suci Mekah. Dan Rasulullah memberikan padilat atau manfaat dari air Zamzam sebagaimana sabda beliau, "Ma'u Zamzam lima syuribalah." Air Zamzam itu sesuai dengan niat si peminumnya. Nah, kita nih nah meminum banyu Zamzam, napa niat kita, itu nang diberi Tuhan. Makanya diajarkan doa nang bagus bila minum Zamzam itu adabnya satu, menghadap kiblat. Mun urang di Makkah nyaman minum Zamzam tu langsung melihat Ka'bah. Biasanya tuntung tawaf, sudah tujuh putaran, uyuh kita nih, istirahat satumat, tuntung tawaf kita berdoa di Multazam, berbetulan dengan pintu Ka'bah tu namanya Multazam, tempat doa mustajab. Lalu kita sembahyang sunat tawaf, selesai itu istirahat sebentar, minum banyu Zamzam. Badiri minum tu. Minum Zamzam lah, banyu lain kada. Kanapa maka minum Zamzam disunatkan badiri? Karena menghormati air Zamzam. Selain air Zamzam tidak disunnahkan badiri. Lain pada banyu Zamzam, bila minum beduduk. Tu pian nukar es di situ, minumnya beduduk. Kalau kada beduduk, minimal badangkak. Karena badangkak tu hukum beduduk. Sama bamamakan, kada boleh pian badiri, beduduk. Nah, makanya bagus kaya tukang pentol itu beinisiatif. Tulisi pintolnya, pintol sunnah. Bagus. Apa di antara inisiatif tukang pintol sunnah? Tulisi di peti pentolnya, jangan makan dalam keadaan berdiri. Jangan makan kalau belum baca bismillah. Jangan makan pakai tangan kiri. Supaya orang jangan makan badiri, tukang pintol harus bisa beinisiatif nukar kursi. Ya lah, Mas, tukang pintol. Ini saran dari saya loh, Mas. Kalau ingin maulah pintol sunnah, karena kebanyakan kita temui umat Rasulullah melanggar sunnah Rasulullah saat makan, saat minum badiri, kebanyakan rahatan nyucuk pintol. Cucuk ngam, cucuk ngam, cucuk ngam. Kada memperhatikan lagi handak beduduk. Amunnya pian sediakan kursinya, lalu orang bapikir. Apalagi ditulisi ganal. Nah, jangan makan dalam keadaan berdiri. Duduklah di kursi yang disediakan. Kan keren kaya itu. Itu dakwah tukang pentol namanya. Sambil bedagang bisa dakwah. Bemobil bisa dakwah. Mobil kita betulisan misalnya, "Sudahkah Anda sholat?" Dakwah itu. "Sudahkah Anda bersolawat hari ini?" Dakwah. Ini kada, tulisan bebereng di mobil, sambilan kali balu. Sambilan kali balu apa? Dipadahakan ke urang. Mudil. Ketahuan urang pada sambilan kali balu. Hen, saurang manulis di mobil kaya itu. Jangan, tulis yang manfaat kaya itu nah. Minum banyu Zamzam, bediri mahadap kiblat. Kalau pas di Masjidil Haram, mancangangi lawan Ka'bah. Mancanganginya dapat pahala, minumnya dapat pahala. Apa doanya yang direkomendasikan? Doa yang direkomendasikan oleh Nabi ketika minum Zamzam, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa syifaan min kulli da'in wa saqam." Itu doa yang direkomendasikan Nabi. Apa artinya? Ya Allah, ulun minta ilmu nang manfaat. Ilmu yang manfaat, ilmu yang menambah takut kepada Allah. Itu ilmu manfaat. Makin beilmu, makin takutan lawan Allah. Takutannya seorang hamba kepada Allah makin mendekat kepada Allah. Amun takutannya kita lawan makhluk, pasti makin bejauh. Pian takutan lawan tadung, baparak kah bejauh kah? Bejauh. Tapi beda dengan takutan lawan Allah. Takutan lawan Allah, pian makin baparak lawan Allah. Makin menghamba, makin sujud, makin paasian. Itu. Yang kedua minta warizqan wasi'a. Minta rizki yang luas. Minta rajaki nang luas. Karena ini misteri. Kita kada tahu, kita nih hidup rajaki sempit kah luas kah? Banyak kah seikit kah? Kita kada tahu. Ini misteri yang disembunyikan Allah. Makanya kita nih minta tarus lawan Allah. Apalagi kalau handak komplit pian mintanya, "Ya Allah, Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an halalan thayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqqatin wala dhair." Ya Allah, ulun minta rajaki nang luas, nang halal, nang baik, nang banyak, nang diberkahi, nang kada lapah dicari, nang kada uyuh dicari. Itu minta langkap-langkap bapadah. Nah, Allah Ta'ala ketuju nang kaya itu. Minta rajaki nang luas, karena kita kada tahu takdir kita, apa barajaki sedikit, apa barajaki banyak. Kita kada tahu. Ini nang antara hadir nih nah, ada nang samanya rajakinya. Ada nah hari ini makan sakaliannya. Ada nang sudah dua kali makan. Ada nang tiga sudah. Rajakinya beda-beda. Ada nang samanya pian. Amun ulun makan hanyar dua kali, itu pun cuma sedikit. Subuh tadi makan nasi goreng, lauknya omelet. Imbah itu ada jamur hitamnya. Subuh tadi makan nih, disurungi urang di hotel. Disurungi urang kan. Imbah itu siang tadi makan gangan humbut bawaluh. Iwak nila cacap ka acan. Itu ja, tapi kada banyak, sikit ja. Di sini tadi ulun dapat rezeki makan lingkeng dua biji. Minum banyu susu beberapa teguk. Ini rajaki ulun. Rajaki pian mungkin kada sama. Pian mungkin hari ini ada yang makan iwak patin, mungkin ada nang makan baung, bahkan bisi laki liur baungan. Beda-beda rajaki ini, misterius, rahasia ilahi, rahasia ilahi. Ada yang ditakdirkan rajakinya banyak, ada yang sedikit, rahasia ilahi cil ai ini nih. Cuma tugas kita hidup di dunia bukan mencari rajaki itu. Bukan, rajaki sudah diaturkan Tuhan. Tugas kita memang mencari yang halal, tapi kita masalah banyak sedikitnya itu urusan Allah barataan. Ketika pian ditakdirkan barajaki banyak, pian jadi orang sugih, bersyukurlah. Jangan sombong. Jangan disombongkan, itu rezeki titipan Allah. Ketika pian dibari Tuhan rajaki sedikit, jangan mengeluh, jangan putus asa. Karena ingat, itu yang terbaik takdir Allah untuk pian. Melihat tetangga sugih barataan, kulih ka subalah rumah urang bapagar tinggi, satpamnya batiga menjaga, mobilnya mewah-mewah. Kulih ka subalah harat rumah urang. Pokoknya jauh lawan rumah saurang, kada paparakannya. Rumah saurang buruk, halus. Jangan maningadah urang. Hidup itu mun batingadahan ka atas lapah. Betungak aja kaya ini. Hari hujan bisa lamas pian. Hidup jangan maningadah urang. Ketika pian hidup seperti itu, pian batafakur, bapikir pian. Ya Allah, ini pang lah rajaki gasan ulun. Ini pang rajaki gasan ulun. Kada sama lawan rajaki urang sudah. Kada sama rajaki ulun lawan urang subalah. Urang subalah mewah, rajakinya berlimpah ruah. Aku nang kaya kaini, ya sudah, tapi terima kasih. Tan lawan ulun. Pian memberikan ulun kesehatan, alhamdulillah. Orang nang sugih belum tentu sehat. Ulun rancak tatamu urang sugih, pian. Ulun rancak tapi makan wan urang sugih. Sidin sugih, duit banyak. Surungi daging kambing nunjul. Kada makan guru ai jar. Napa ji? Darah tinggi. Aritan. Surungi urang banyu, banyu manis, gulanya banyak lah jar. Iih jar urang, kami mahir manis. Kada jar, biasa aja jar. Banyu putih biasa haja gin jar. Kanapa Pak Haji? Gula darah kada normal. Aku mun talalu banyak manis, kena naik gula darahku. Drop awakku. Surungi ayam kota, menunjul sidin. Kanapa kada wani makan ayam kota? Kolesterol. Macam-macam, ada aritan. Beda lawan orang nang susah. Beda lawan orang nang hidupnya sederhana. Surungi daging, habis. Surungi ayam, habis. Saraba habis. Nyaman kada? Di situ nilai plusnya saurang. Biar orang rumahnya mewah seperti istananya, mobilnya dua sampai lima, bahkan apa namanya, penampilannya glamor, tapi pamakan banyak baarit. Pian baju sederhana, kehidupan sederhana, tapi urusan makanan kadada basisintakan. Sikat tarus. Itu nilai plus pian. Kada syukurkah pian kaitu? Kada bisakah pian mencari di mana titik kelebihan yang Allah berikan kepada pian? Makanya hidup itu jangan diukur pakai duit barataan. Hidup itu rumus bahagia jangan diukur pakai duit barataan. Duit tidak selamanya menjamin bahagia. Berapa urang nang kada baduit, hidupnya kawa haja takurihing. Tapi berapa banyak urang nang duitnya kada tahitung, takurihing haja kada kawa. Duit banyak, tapi kada kawa takurihing. Kenapa? Masalah banyak. Duit sidin banyak banar, tapi bisi bini kada paasian. Masalah. Duit banyak, tapi bisi anak buntat. Kada paasian. Satumat hilang duit 3 miliar. Satumat hilang duit sa-M, hilang 200 juta, hilang. Duit abahnya kada kahitungan, tapi anak mancuntani. Samalaman lima inya bawa lahung naik ka rumah. Ayo bayangkan pian, nyaman lah nang kaya ini, bamasalah hidup. Nah, ini urusan Allah sudah mentakdirkan, rajaki ganal halus itu barataan sudah ditakdirkan oleh Allah. Tugas kita cuma menerima. Rizqan wasi'a. Kemudian yang ketiga, ketika minum air zam-zam, doanya, "Wa syifaan min kulli da'in wa saqam." Meminta kesembuhan dari macam-macam penyakit. Nah, makanya salah satu metode pengobatan yaitu dengan cara pian mengkonsumsi air zam-zam. Penyakit apapun, niatkan pas handak maminumnya. Pian misalnya bisi penyakit apa? Kancing pahit misal. Bisi penyakit kancing manis. Minum banyu zam-zam. Pas handak minum tu pian baniat, "Ya Allah, ini banyu sudah disabdakan oleh Rasulullah, Rasul pian. Ujar Rasul, bila maminum ini sesuai niatnya. Ulun, ya Allah ai, minum banyu zam-zam, mudahan kancing manis ulun ni sembuh total." Tidak ada yang mustahil. Allah Maha Kuasa. Minum banyu zam-zam, insya Allah bisa menjadi salah satu alternatif penyembuhan penyakit. Ada orang bakisah lawan ulun, mun kancing manis nih, kancing manis. Maka kancing manis ni pian kada nyanyamanan. Lah, pian bisi laki kena kancing manis, pasti galau pian. Kenapa maka galau? Karena kada mau cagat lagi. Kada mau lagi nang anu to, maalip kada mau lagi. Kada mau lagi. Paham aja tuh. Bini hasrat tinggi masih, tapi laki nang kaya itu dapat penyakit. Naudzubillahi min dzalik. Kada mau cantik. Tapi ada cara penyembuhannya. Di antaranya apa? Amalkan setiap hari minum pacar. Daun pacar itu di apa, dipirik, disaring, ulah kaya minum teh. Itu kalat, pacar tu kalat. Jadi itu bisa menjadi salah satu alternatif penyembuhan orang yang kena kencing manis. Amalkan ja setiap hari minum pacar tu. Daun pacar banyak aja lah orang bejualan, orang batanam. Banyak aja manukar situ daun pacar. Itu. Pacar daun lain, pacaran lain. Nah, itu. Nah, dipilih air Zam-Zam untuk membersihkan hatinya baginda Nabi. Baru setelah itu ditutup. Truk, ditutup. Sedikit pun kadada bekas, pian. Bekas sedikit pun kadada, bekas pembedahan itu. Ini ajaibnya pembedahan ala malaikat. Kalau pembedahan kita biasanya pasti ada bekas, bekas jahitan, noh, berapa mata jahitannya. Dibedahnya Nabi itu mulai sini nah, mulai ujung tenggorokan sampai ke pusat, panjang. Itu mun dijahit berapa mata itu, panjang, tapi kadada bekas. Itu hebatnya lah pembedahan yang langsung dilakukan oleh malaikat untuk Nabi kita Muhammad. Setelah itu baru Nabi kita distempel baina katifaih khatamun nubuwah. Di antara dua belikatnya Nabi, di antara dua belikat sidin dicap pakai stempel khatamun nubuwah. Artinya penutup para nabi. Distempel, dek, distempel. Sebagai ciri bahwa beliau itu nabi paampihan, kadada lagi nabi setelah beliau. Khatamun nubuwah itu istilahnya model kaya lain tulisan lain lah, langsung di awak Nabi, tapi batulisan. Langsung di awak Nabi, ganalnya kurang lebih kaya hintalu burung puyuh. Antara dua belikat Nabi tuh. Ganalnya kurang lebih kaya hintalu burung puyuh. Situ ada urat-urat tapi batulisan. Apa tulisannya? Allahu wahdah, la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Itu tulisan di khatamun nubuwah. Apa makna di balik khatamun nubuwah? Makna di balik kalimat tersebut, Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, itu merupakan tugas pokok Nabi kita Muhammad diutus ke muka bumi. Maapa tugas Nabi? Menyampaikan dua kalimat syahadat. Dan ini disampaikan Nabi 13 tahun lawasnya. Nabi itu di Mekah kadada istilah menyampaikan sembahyang, belum lagi. Kadada istilah puasa, kadada istilah bezakat. Semuanya nah disampaikan Nabi tauhid, meyakinkan bahwa Tuhan itu Allah dan Nabi Muhammad utusan terakhir Allah. Itu tugas 13 tahun. Pas 10 tahun ke Madinah, nah itu hanyar ada perintah sembahyang, puasa, bayar zakat, kaina haji dan umroh, itu tadudi perintahnya. 13 tahun Nabi di Mekah cuma berurusan menyampaikan dua kalimat syahadat. Kemudian di samping kalimat syahadat itu tadi ada tulisan tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Itu tulisan khatamun nubuwah. Apa artinya itu? Hadapkan wajahmu ke mana saja, maka engkau sudah ditolong oleh Allah. Apa artinya itu? Di khatamun nubuwah itu ada jaminan dari Allah untuk Nabi Muhammad dalam berdakwah pasti selamat. Fa innaka mansur. Ka mana pun Nabi bajalan, ka mana pun Nabi badiam, di mana pun Nabi badiam, ka mana pun Nabi melangkah, Nabi kada pernah bisa dicelakai. Makanya pian beberapa kali orang maancam handak membunuh Nabi, kada pernah Nabi celaka. Adalah tadangar Nabi mati dibunuh urang? Kadada. Nabi meninggal dunia karena garing. Garing Rasulullah 13 hari. Bukan meninggal dunianya karena dibunuh. Bayangkan tuh saat peristiwa hijrah itu. Rumah Nabi nang halus dikulilingi oleh manusia nang handak membunuh sidin. Itu menurut akal, jangankan manusia, tikus kada kawa lalu. Tikus kada kawa lalu, apalagi manusia. Tapi lihat, jaminan Allah itu berlaku untuk nabinya. Di mana saat Allah menyuruh Nabi Muhammad keluar dari rumah, Allah maulah urang kafir guringan tapaimbai. Coba bayangkan pian, guring tapaimbai itu mun kada kuasa Allah Ta'ala, kada harapan kawa. Pian di masigitnya, dalam tapaimbai guringan. Pasti mun ada nang guring jua saikung badua. Gara-gara faktor dingin, mangantuk, nah, sidin. Paling saikung badua, kada mungkin sama guring. Kada mungkin. Tapi pas peristiwa Nabi Muhammad hijrah, baik barataan. Kan itu bukti Allah menyatakan fa innaka mansur, ikam ditolong. Ditolong oleh Allah, kada kawa bunuh urang, kada kawa. Allah nang menolongnya. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Distempel khatamun nubuwah. Nah, ujar ulama, sebagian ada nang berpendapat mancangangi khatamun nubuwah haja tu bagus banar. Ada lako tulisannya rajin lah orang bejual. Nah, likap di rumah kita, tempel di rumah kita, tu bagus banar tu. Bangun guring atau di kamar, nah, mancangangi khatamun nubuwah. Bagus. Bagus banar. Di rumah kita tu dipasangi nang baik-baik. Kaligrafi khatamun nubuwah, kaligrafi hadza min fadli rabbi misalnya, atau kita memajang foto-foto orang soleh, foto Habib Soleh Tanggul, Habib Abu Bakar Gresik, foto Abah Guru Sakumpul misalnya. Foto-foto orang soleh itu kita pajang di rumah kita supaya rumah kita ini beberkat. Jangan di rumah tuh hibak takuliling artis saja barataan. Sebelah sini foto artis siapakah? Wah, ini artis dangdut terkenal sebelah sini. Artis pop terkenal sebelah sini. Artis rock terkenal sebelah sini. Artis smackdown ini. Artis smackdown membecawat. Nah, dia untuk bebaris di rumah gambar-gambar orang kada baik aja. Jangan kaya itu. Pian mancangangi orang soleh itu ada dapat barokah. Demikian pula sebaliknya, pian mancangangi urang nang kada soleh, kada baiknya. Makanya hati-hati, jangan sampai kita di rumah kita bapasang-pasang nang kada baik. Setelah selesai baginda Nabi distempel belakang beliau. Kemudian baginda Nabi didatangkan kendaraan, ini wasilah. Ini namanya malaikat malajari kita, Rasulullah malajari kita supaya hidup ni basyariat. Nabi Muhammad jalankan dari Mekah menuju Palestin, ini pakai kendaraan namanya buraq. Buraq diambil dari kata barqun, artinya kilat. Karena binatang itu secepat kilat. Buraq tu binatang lebih ganal daripada keledai, iya, lebih ganal daripada keledai, lebih halus daripada bagol. Kaya apa yu lah kira-kiraannya? Ngaran kada pang. Imbah itu inya, apa namanya, warnanya putih, di dahi Rasulullah. Di dahinya batulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di tampahanya ni ada sayap bahalar. bebatis ampat, tapi ada halarnya. Sekali inya mengepakkan sayapnya, tak, itu terbangnya sejauh mata memandang. Makanya Nabi itu mulai Makkah ke Palestina sampai sakijip mata. Karena kendaraannya laju. Ada orang bahari zaman itu bila ke Palestina sebulan hanyar sampai. Onta, onta nang laju tu sabulan hanyar sampai. Bayut, untanya galai, bisa 2 bulan hanyar sampai. Nah, itu orang. Nah, makanya Rasulullah tu laju di perjalanannya. Buraq ini seekor binatang yang pernah ditunggang oleh Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim itu, bahari pian Nabi Ibrahim tu diam di Palestina. Sejarahnya tu kan kaya itu. Nabi Ibrahim diam di Palestina. Tapi kan Allah perintah maantar bini ke Mekah. Rabbi inni, sampai Nabi Ibrahim tu kan berdoa, Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah. Waj'al, apa jar sambungannya tuh? Ingat lagi nah. Error otak heh. Ingat lagi ulun sambungannya. Kan perintah Allah tuh. Diperintah Nabi Ibrahim, atar binimu ka Makkah. Maka di Makkah tu bahari saikung-ikung kadada urang. Nang ada cungkung-cungkung napa? Bekas Baitullah. Itu aja nang ada cungkung-cungkung. Urang dadaan saikung-ikung. Disuruh Tuhan Nabi Ibrahim maantar bini ka situ. Maka bini ni hanyar baanak Ismail tadi. Bayangkan pian, namanya perintah Allah langsung digawi sidin. Bininya pun tipe bini solehah, tidak memprotes karena ini perintah Allah. Coba aja ke pian. Antar ke hutan, diam sorangan, maka hanyar imbah baranak. Ah, bang kada gagarunum dasar harat. Dasar laki kada baakal nang kaya ini. Bini nang hanyar imbah tuntung baranak tinggal nang ini kada pintar lalu bisi laki. Pasti kaya itu. Beda dengan Siti Hajar. Siti Hajar bini Nabi Ibrahim nomor 2. Nabi Ibrahim tu babini dua. Bini tuha ngarannya Sarah. Bini anum ngarannya Hajar. Jadi Nabi Ibrahim babini dua. Nomor 2 bini sidin ngarannya Hajar, bini pertama ngarannya Sarah. Nah, jadi Nabi Ibrahim babini dua. Bini pertama ngarannya Sarah, bini kedua ngarannya Hajar. Jadi Nabi Ibrahim babini dua. Hajar bini kedua, Sarah bini pertama. Jadi Nabi Ibrahim babini dua. Sarah bini panuhanya, Hajar bini nomor 2. Jadi Nabi Ibrahim babini dua. Nah, dintuh. Supaya paham. Nabi Ibrahim babini dua. Artinya apa? Ketika pian melihat orang babini dua, pian jangan serta-merta menyalahkan orang. Karena Nabi Ibrahim pun babini dua. Artinya ada contoh dari Nabi, kan kaya itu. Hah? Ini bukan pembelaan diri, Bu. Ada lagi ya? Kan apa kada wani. Binian nih kaya apa yo, bila urusan babini dua lo abut aja. Apa pang nah dipalarakan. Sekilas kita melihat ringan. An kanapa mic mati-mati kaya ini? Sekilas kan ringan. Apa namanya, orang bebini dua tuh meringankan beban bini pertama. Biasa dipakai semingguan dipakai. Ini bagi, tebagi 3 hari haja lagi dipakai, 3 harinya orang ka lain. Kan taringan. Ada kesempatan pian beribadah kepada Allah. Lebih khusyuk beribadah. Karena kadada melayani gitu nah. Bebagi-bagi kan kaya itu. Sebenarnya kalau pian handak berpikir, Bu, malah bagus sebenarnya. Kaya itu, berbagi itu bagus. Tes. Kada hakon babini dua. An berapa kali gilir tah? Mikrofon ja begilir. Ayo, Pak. Sekilas, Bu ai, itu bagus sebenarnya, meringankan beban pian. Tapi pada kenyataannya pian malah baucap, malah nambah beban, Guru. Beban apaan? Hah? Beban apaan? Ternyata bibinian ini hatinya itu luar biasa sakitnya. Bibinian ini kalau sudah urusan cinta itu tidak ada kata toleransi, tidak ada. Sekali seorang wanita mengatakan cinta, untuk selamanya dia mencinta. Kada barataan jua sapalih ai. Sapalih. Ada orang baucap, lalakian tu jar mun maucapakan cinta, itu biasanya masih ada cinta-cinta yang lain di luar sana. Ujar, kada barataan jua, ada ai lalaki nang setia. Ada. Pon. Pon, setia ulun. Setia, setiap tikungan ada. Apa, inya mendasar garis hidupnya kaya itu, kaya apa? Pian jangan disasambati, jangan diapa-apai. Urang dasar takdirnya babini dua, dah kawa diapa-apai. Jadi Nabi Ibrahim babini dua. Nah, bini tuha disuruh badiam di Palestin. Bini anum disuruh diantar ka padang hutan nang kadada bapanghuni. Tanahnya tandus, tumbuhan kadada. Tapi kan perintah Allah, pasti ada hikmahnya. Nabi Ibrahim antar sidin ka situ. Kadang Nabi Ibrahim datang. Nah, tunggangan Nabi Ibrahim dari Palestin ke Mekah itu pakai buraq. Makanya laju sampainya. Pas Nabi Ibrahim maninggalakan Sarah lawan Ismail, Hajar tadi wan Ismail. Nabi Ibrahim tu bakuling kaya itu nah, anak batinggal situ, bini batinggal. Nah, sidin kada langsung ngus bulik, kada, bakuling jua nah. Dadah biniku, dadah anakku, mudilnya kaya itu nah, perpisahan. Tapi perpisahannya Nabi Ibrahim berdoa, "Ya Allah, ulun meninggalkan anak, bini, anak ulun ada di sini. Jadikan mereka untuk mendirikan salat di sini. Dan jadikan hati manusia condong untuk datang ke tempat ini." Itu doa Nabi Ibrahim. "Warzuqhum minas samarat," dan anugerahkan kepada mereka buah-buahan nang berdatangan ke sini. Tanah Makkah tandus, mana kawa ditanami. Tapi pada kenyataannya buah macam-macam ada tarus di Makkah. Datang di mana? Datang di banua lain, di negara lain, diantar urang ka Makkah. Pas mulai Nabi Ibrahim meninggalkan itu, mulai ada orang singgah. Apalagi pas sumur Zamzam tu ada bekas hantakan batis tadi. Kan awalnya Hajar kesulitan cari banyu. Bukah sidin mulai Sofa, Marwah, Marwah, Sofa, Sofa, Marwah, Marwah, Sofa, Sofa, Marwah. Ya, terakhir di Marwah. Dari Sofa ke Marwah, Marwah balik ke Sofa lagi, Sofa ke Marwah, Marwah balik ke Sofa lagi, Sofa ke Marwah lagi, balik ke Sofa, Marwah terakhir. Akhirnya beliau melihat banyu. Itu sa'i. Orang tuntung tawaf ke Mas'a, tempat sa'i. Nah, sampai di mana ada pilar hijau, itu babuka-buka sedikit. Sidin, baya sidin malihat banyu, "Zumzumi, zumzumi," jar sidin. "Kumpul, kumpul." Banyu tadi bakumpul. Akhirnya jadi banyu Zamzam. Sampai hari ini kada kering. Pas mulai banyu tu ada, urang katuju singgahan sudah. Katuju singgahan, katuju singgahan. Nabi Ibrahim disuruh Tuhan maulah Ka'bah. Bujuri jar Tuhan nah, bakasnya nang bahari diangkat tu bujuri, nang di atas langit tu Baitul Ma'mur. Nabi waktu Isra Mi'raj naik ke langit melihat Baitul Ma'mur, malaikat tawaf sehari 70.000, kada keluar lagi sampai hari kiamat. Esok baganti pulang malaikatnya 70.000 masuk ke Baitul Ma'mur di langit ketujuh, kada keluar sampai hari kiamat. Manggalasak malaikatnya di atas situ. Di bumi Allah ulah ada jua orang tawaf, yaitu di Baitullah, di Makkah Al-Mukarramah. Tiap hari ada orang tawaf, kecuali tamandak orang tawaf setengah jam biasanya sebelum orang melakukan sholat fardu. Apalagi kalau sudah adzan itu sudah bamandak sama sekali. Sumbahyang, tuntung sumbahyang, putar lagi. Di langit ada orang tawaf, di bumi ada orang tawaf. Diulah Nabi Ibrahim Ka'bah lawan Nabi Ismail, bajajak sidin kan, bajajak di batu. Nah, batu nang Nabi Ibrahim bajajak itu harat, bisa jadi lep. Bila sidin handak batinggi, nyut, batunya banaik. Nah, kaya itu. Batu bakas jajakan Nabi Ibrahim itu namanya Maqam Ibrahim. Ya, nang di higa Baitullah tuh. Maqam tu lain kuburan, Bu, untung ai. Tu bakas jajak batis sidin. Nah, waktu maulah Ka'bah, selesai maulah Ka'bah, Nabi Ibrahim naik ka Jabal Abi Qubais. Naik ka jabal, Nabi Ibrahim mahiyau, "Ya ayyatuhal arwah, fahujju." Oi, barataan roh, datang ke sini, ayo bahaji, ayo baumrah. Siapa nang manyahut di alam arwah bahari? Lebek, pun, inggih. Datanglah inya ke Makkah sekali. Lebek, lebek, dua kali datang. Lebek, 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 tiga kali datang. Lebek, lebek, lebek. Inya haja kujuk-kujuk ka Makkah. Kenapa? Inya dapat undangan dari Nabi Ibrahim alaihissalam. Pokoknya siapapun orangnya bila bahari manyahut di alam arwah saruan Nabi Ibrahim, bagaimanapun caranya pian pasti sampai ke tanah suci Mekah. Karena ini sifatnya misterius. Nang jadi pertanyaan, bahari pian marasa kada manyahut? Kan kadada nang tahunya. Itu nang jadi pertanyaan. Makanya kita ni badoa tarus, ya Allah. Nang kaya di dalam Dalail tu kan ada doa, "Wa yassir lana ziyarata haramika wa haramihi min qabli an tumitana." Ada dalam Dalail, "Ya Allah, mudahkanlah kami bailang ka tanah mulia pian dan ka tanah mulia Nabi pian sebelum kami mati. Sebelum kami mati, jangan kami dimatikan kecuali sudah sampai ke Makkah dan Madinah." Nah, dintu badoa tarus. Kenapa maka badoa? Misteri pang. Saruannya tu kita kada marasa nyahut. Jakanya tahu, hanya mana baagak, "Aku tahun ni tulak haji." "Di mana jar urang kau tahu?" "Aku nyahut bahari. Dipadahkan hudah tahun 2023 aku bahaji. Makanya aku pede haja bapadah," kan kaya itu. Amunnya dasar sahutannya kadada, pian sampai ka Makkah tatap kada kawa bahaji. Mun dasar kadada saruannya. Sampai dah urang tu ka Makkah, tapi dasar kadada saruannya, tabulik. Tabulik. Ya nang jar pamarintah raja napa? Dideportasi. Dideportasi tu dibulikakan pamarintah Saudi ke negara asalnya. Mungkin apakah kesalahan inya? Sudah masuk dah ke negara Saudi, tiba-tiba diketahui visa lah palsu, paspor lah bamasalah, bulikakan urang, kada jadi bahaji. Memang saruannya belum sampai. Itu tak. Sampai sudah ka Makkah tulak umroh misalnya, babaya tak sampai ka Makkah, wara di rumah sakit guring. Baumroh kada kawa, garing haja. Memang belum sampai jatahnya lagi, inya maambil mikot, belum. Karena ini sifatnya misterius. Makanya waktu orang sudah sampai ke Makkah, maambil mikot, kadada lagi bacaan nang lain kecuali kita disuruh memperbanyak talbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak." Itu ucapan apa? Ucapan manyampukakan pamandiran. Ya Allah, ulun datang memenuhi undangan pian. Ni ulun datang, ulun datang. Pian maundang, ulun datang. Datang kita, nah masuk itu. Kada karasaan titik banyu mata. Kada karasaan manangis, garung-garung manangis di hadapan Baitullah. Kenapa? Merasakan syukur aku ni diundang oleh Allah. Kada barataan orang kawa kaya itu. Apalagi buhan India tu pian inya bila sudah badoa tu mudi kaya kakanak tu pang. Ya Allah, inya. Nya bahasanya kaya itu. Bahasa India. Ya Allah aja. Ini mahabbat nih, wah, ini, nah, kaya apa pandirnya? Menangisnya garung-garung pian di hadapan Baitullah tuh. Mengeluh kepada Allah. Nangis behimat inya. Bahasa inya pang. Kaya apa bahasa inya? Inya India tuh taparak lawan ke Makkah tuh 4 jam sampai bapesawat. Taparak, kada lawas, kada mumul burit di pesawat. Mun kita 10 jam, bilang itihi jam, itihi jam, kada ja sampai balum. Mulai Indonesia, mulai India 4 jam ja sampai. Makanya buhan India tuh banyak bajalannya ke Makkah. Banyak bajalan, berapa bulan sampai ke Makkah. Nya basinggah-singgah bajalanan ja mana nang kuat-kuat tuh. Kena sampai di sana, nah, behimat inya badoa. Behimat pian, maka buhannya tuh maambil berkat luar biasa. Sampai di tawaf itu nah, di jalan patawafan tuh kan banyak bakas jejak urang. Bila inya kawa ha mamusut, nah pusutinya, nah, nah, handaknya. Maambil berkat tuh liwar. Liwar pada kita orang Banjar nih, orang India tuh. Maambil berkat, nah, di mana-mana, makam Ibrahim disapui, nah, dipusutakan. Ada nang mancium-cium, maraga-ragap, amok, askar. Haji, haji, ruh, ruh, ya Arab. Haram, haram, jadinya. Amok, askar. Kaya itu inya. Kan kita katuju maambil berkat, orang India harat lagi. Bapusut-pusut macam-macam pian. Nya handak baduduk aja nah. Mamusut-musut dulu nah. Kaya model kaya permisi banar lawan tanah haram tuh. Kaya itu buhannya tuh. Luar biasa pian. Nah, itu kehidupan Nabi Ibrahim alaihissalam. Pas sidin tuntung maulah Ka'bah, mulai urang banyak maparakan ke situ, datangan sampai hari ini Saudi menjadi negara kaya raya berkat urang banyak datangan di situ. Siapa nang mauruskan ini? Allah Ta'ala ampun urusan. Nang kita ambil dari kisah tadi, Nabi Ibrahim dari Palestin menuju ke Makkah pakai buraq. Buraq itulah yang kemudian digunakan oleh Nabi Muhammad sebagai tunggangan dari Makkah menuju Palestin. Dari Palestin naik ke langit Nabi kita kada lagi pakai buraq, tapi pakai mi'raj. Mi'raj tu artinya tangga, rafraf, pakai tangga, set, naik Nabi. Sampai ke langit pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke Mustawa, berhadapan dengan Allah, difardukan sembahyang lima waktu, bulik Nabi turun langit tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sampai ke Palestin, pakai buraq lagi, diantar ke Makkah. Bulik Nabi ke Makkah, belum dingin bakas Nabi belakang Nabi berabah, Nabi sudah datang kembali. Inilah kejadian Isra Mi'raj. Karena nabinya sudah bulik ke Makkah, ulun pun handak bulik jua ke rumah. Nah, higan sini haja nah ulun sampaiakan, mudahan kawa dipaham. Nah, hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, solihin, solihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat, hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman dengan berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Ulun minta rela ada salah ada khilaf. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.